pei tew gai lau. Anui zu hingnam gai lau. Na, Zerenpeu Jisu ziegene kie ze kelum de lei. Amen. Praise the Lord. Misi gesang na, prai mako gene, toda kacheube ze penui lei ze, thank you kacheu li nui. Anui Zeme ko nai, Hebrai mako ka'nzube kat zane toda, aize de lei. Mâ ge ze to gesang de lei, to keu gesang de lei, tewhereu gesang de lei, lei zane, toda raba, za tewhereu gesang de lei, thank you so much kacheu de lei. Chine, mai Hebrai mako kat, anui Zeme ko nai ka'nsambe, toda, aize chi lu wang zu lau, be rang ai lei. Mai mui zeu ge, anui nguampau ra hangge, sampei gai ze bambe, Youth with a Vision kacheu lei. Heluibaume, milung mik bam ra, milung sui mik bambe, ziemmena, chang ra hang ziegene, aize, anui gu topic kai ze lamui lei. Mai ge anui mâ tâtewbe ramme ngau blo ge, Hera ne pei mi gesang de lei kacheube ngau pat de lei. Zai eu lei, i lei a sui ’nsam mai lei. Heleume ramme, heleume ramme mâ leine ge ’nta la de lei. ’Ndane anui pei ’nzui lu, ze ze, anui puimi a mâ tew ze kai, anui a heleume, anui a puimi ze, kilungkang ge kangguak tâtew leine, henai ting a ’mpuimi ’nta dibe. Pe bam sangme ge ngau de lei. Nagaland ge hang dezaine, mai a matric exam, dekau gu result ramme pelane ge, toppersme ge ke mâ ne ’mpuimi de lei nui. Zai class toppersme ramme, heleu si i ze, mâ leine ge hezi te, tew ze bam ramme ze, ’mpuimi ne ge keme pat ze lamui de lei. Nai kum ge anui Dimapur Baptist Pastors Union Fellowshipme bau, Advent Christmas tew ze bam lo ge, acheu ze pastorsme ramme ne, raki ge samsapeu ne cheu rang lei. Mâ keti mak ze, mipuimi ramme ne, mâ leine ge besuitew di gu de lei. Anui peumi ramme lei ze, chu lu lau. Acheu ze, pa, hepeume ramme zu kecheu ze bam lei. Kau lau za chipau mai le ’mpuimi ne wangki ze wang ka, mi ze wang bam ziegene. Ele, i lei ze, pui hangkat chang, mipui hangkat chang bam ziegene, chize, a suibe da, a kiname ramme, zai anui ’mpuimi lei kacheume ramme lei ze, mâ ibe tewbe ge ne ka'ntabe ze, tatpat ze bam ziegene, anui raikua di ze, anui ’ndei di ze, mâ tew ze, anui a gum ze ’mpuimi heube za siak kane zu, mâ ki tewbe gane, anui lei ze, anui lung di ze, peipat rabe bam lam bei zai, kelum rabe bam lam bei zai, ketei rabe lam bei zai, mâ kedi kedi tew rabe lam bei zai, puimi tew mak ze, anui lei ze, mâ leine ge, ’nzi mai mui zeu lei i rang ai di gum ze, anui lei ze, kechei lui lung lei pung, reno lei reno ze, ze anui ’nta, anui ringting hang ra ne, kû gaibe, dam gaibe, ringting lung chang sing ra hangge, anui lai kai tew ra de lei. Kiname ramme gau, nangnui ne anui pi, bau lei ramme bau da, nangnui zu ngau lu ze, i mai a lung di gesang lei ze, hepui, ’mpuimi leine hangge zu i rang a lei ze, hemei tew rabe, pehî lei wang gu lei, chine, keduibe gene, puimi ramme, hangleume ramme, mai nangnui kelak tewbe lei ze, peting ge tew lau, mi ramme ne achu lei ze, nang baro ’nzu de lei, baro ’nzu de lei bam lei kane zu, mâ zu baro tewsau mak lei. Nangnui lungreu se lau. Nangnui tingtei ze mai ge Youth with a Vision kacheube, i kelok le ze, nui riap riap ze, points kesa ze ze rangkeube ge, aize nangnui hangge ning tau ai lu ze, nangnui ringting ge, hemik, heka gaibe, lungsui gene, ngai nangnui maning gene, nang lung rabe ringting, zai Tingwang ne ria gaibe, ’nsak gaibe, riam gaibe ringting lung chang ra hangge, nang mai kai tew lau kacheube chize, keduibe ge rang ai lei. Rasam kie kenu anui gu leader peu ne kiazun ze kat, Jeremiah 29:11 le kiai da, chize nane sawangbe ge sa tawai dai gu, leze Samrekum 29:11 ge rangbe, Where there is no vision, people perish. Acheu ze, saramme kau ge, nui gu version ramme kecham cham pau bam da, miang kesamme gu ge, Where there is no vision, people cast off restraint kacheube le roi bam gu, zai makai zu people perish kacheube le roi bam gu. Heka gaibe makai zu helungmik ne pindeu tau ze, mimik ne ngau chang makbe, mipum ne le ze tat chang mak rei, mi ba ne le deitau mak rei, kane zu mi lungsui gene mâ ngau lu buibe, Lungchang lu buibe, heka gaibe, mi gaibe, chi zu zu vision da, zai, chize gap lo ge, ziemmename, nta ku sum mai di ta lei, che lei. Makai zu vision, aize anui ka gene, Zeme ka ge hen maibe aizane, Tingwang dagene keliabe, peichi nto gaibe, gabe ge ziemmena, penui bene reichibe ga di lei, kacheu lei. Chizene, aipau sambam ze anui ngua ze mpau keu kei. I mâ, pe sa kena, aize rang ai nei lei. Keraibe ge, heluibaume, makai zu, hangleume, youth kacheube ze, chaume zu rang lau. Zai, herasam ge, Tingwang sam kie ge, heluibaume zu kau tew lei ze rang ai lau, kedui gene chinane rang ai gu, sa pa kenabe ge. What is vision? Vision ze anui gu sampei ge roi ze bambe ze, perimba ndai kau lau, zai vision anui daigum bam ra lau, zai bam lube ze, daigum ze anui ngau chang ra lau, kacheube ze, anui keduibe ge mpau ai ra da. Hangleube ting, hangleube ting aize, anui, rang mak leu ze du, hepui, hepeu, chang, tâpau mak pe luage, heluibau ze bambe luage, lung ze kebamme rehei aizu ze anui ne heluibaume makai zu hangleume chize ku de lei. Mâ kechime ne rang lei, Youth are the world's flower, beautiful and short, kacheu lei. Heluibaume za kedeirei ra pa de lei, hezui kesang lei, kane zu dui kesang lei, peri ne ze dui kesang lei cheu lei. I lei ze a ki ge mâ pa ramme ngkeu pe zai kecham cham keu pei dege, mâ pa kecham kecham pa tiebe, pa kanduibe, hegî kakne paî taibe, naimik pui katne paî taibe, pehî kak katne paî ta dibe ramme, mi dage mâ pa bam lei. Chizene anui heluibaume zu hera pa hangge kuai keda gai de lei. Zai heluibaume, aize, youth time is a turning point of life. Heluibaume ringting aizane, nangnui ne tat ge nei neibe ge tat lu buibe, heli nei ze heli, tat nei tat, sau nei sau ze, nangnui tat lu buibe ringting ge nangnui bam lei. Zai nangnui ne tat ze bambe, nangnui ne ring ze bambe ringting aizane, pui hai ge, pui hai ge, nangnui sak ze bam lei. You are standing in many crossroads. Nangnui acheu ze mpui ne rat rik bambe suage sap lu ze, pekau mpui tat ra lau, apau mpui tat ra mei, pau mpui zena hangge petau mei ze, nangnui acheu ze, dekau mpui ge tat ra mei kelang lu buibe, nangnui suage pui rat rik bambe ting de lei. Acheu ze mâ kechime ne rang ai de lei, zai heluibaume âne, acheu ze society hangge, herakiangna hangge, kelak hangge, kedeireimena hangge, kechîngpui ra chang ze nangnui bam de lei. Heluibaume kacheume za hangleume kacheume zu, ziemmena, kechîngme tanu keu dime lei ze ngang pie de lei. Kechîngme hename, hename kechang lei ze a si ze nangnui zu ngang piebe ting lei. Chiziegene nangnui ne nemai ngka lung ze kebambe, present ngka kacheube rehei sa, rehei ge hangge zu, zai nchu nai lung dai rabe future hangge lei ze, haimena ne nang chu nui zu ngang pie ze, nangnui dage ba kaheguibe kai lu ze bambe ting de lei. Nangnui a pe mi hungbe rehei lei kacheube. I lei ze nangnui gume lung ai dai nei lei. I nangnui zu piebe luage, railangbe, anui gu speakerme ram ne rangwang dibe luigum ze zai, anui peu, anui gu gia peipeu ne rang gum ze, I lei nangnui zu ngau lu ze, tingkum 50 â hena dai de lei. Zaine Bible ne kau tew lei ze luibaume zu rang lau. Ai lei ze anui gu speakerme ramme peso rangwang dime ne, kekie mâ dau tau wai nda chiziegene pelane rang lak lei. Chize Ecclesiastes perok 11 pedum 9 gene 11, acheu ze rang ai ze bambe. Luibaume ramme gau, nangnui sui ze, lung lau, nangnui ne tew nei neibe, nangnui ntha tew ze, enjoy your life, nangnui ne nnui telung, lung nei neibe tak tew ze lung lu lau. Zai nang lung ne dekau ge ka'nchie mei chipau mpui ze, chipau ze nang tat lau, tat lu lau, kane zu, nangnui zu samram gu lei, apau leine hang ziegene, nangnui zu samram gu lei, be ze a ning tau ze bam lau, kacheube ze. Anui haimena ne rasam kie ge, heluibaume hangkeu kia ze, nangnui ne tew nei neibe tew zu, tat nei neibe tat zu, lung nei neibe lung, telung lung zu, kane zu, apau leine ziegene, nai kia nung chu samram gu lei kacheube ze, chi ze bam lau, cheu ze rang aibe anui rasam kie ne ngau da, zai chipau sing ge ngkeu dai ze, brok reu kena pedum kat ke lei ze rang ai ze. Nangnui luibau ze bam luage nangnui zu dam mai peu ze chî lu lau, ze rang ai lei. Mak kai zu ning tau lu lau, aize le anui haimena ne chi ze bambe sam kie da, i aige mâ zu rang si dai la ga. Remember your Creator in the days of your youth. Nangnui heluibau ze bambe luage, hangleu ze bambe luage, nangnui zu ndamaibe peu ze ning tau lu lau, cheu lei. Ching ta nu wang dibe chang ne, perapeu zu ning tau lume ramme, Christian tewgume ramme, mai a mi lungneu ge sang lei, i chî zi lu lai ne, kacheube, i penui mui gene seu ka'nzie lei. Apui kechang lei ze, pa, Heraka tew bam ze, apeu, Christian peu nâu tewbe gene, pa Christian tewgu kau lei. Be ge, mâ tew pa rangge hangka pa tingkum riakset ze seruk sena ge lamui lei. Leu zu pa, mâ tew dege, i â ne Hera zu chiri di da ze, ze pa rang rang lei. I, kane i ne pechu, nang â chiri di leu zu, tingkum riakseruk kesi a Hera zu chi de lei, ze i pechu, acheu ze rang ai lei. Henabe luage Hera zu chi lu makme, pe mâ ibe tew lu makme, pe lungneube, mai nui puipeu tewme, mi kechîngme, mui gene anui seu ka'nzie lei. Hena ze bam luage, hena luibau ze bam luage, Rapeu kibe peu zu chi lu, keringbe mpui chi ze chi lu ze, nzi mai mui zeu rang aigum ze, pa mpui ge lui zun ze lui mi, tat mi ze lung mi ze lung lu lai ne, nang dage helungneube kacheube, kat chu bam ra mak lei. Mâ chime ne rang lei, there is no medicine for regrets. Mi lungneube hangge ne mâ zu reheu ga de lei, cheu lei, kesang lei. Ziemmena dage mi dage, mi ne tat sui dibe, tat pai dibe, lungmau dibe. Chigum ramme zene ning ai lu ze mi lungneu ba ne. Mi zu lak ze peu ze bamme sua le tew lei. Chiziegene, helungneu mak ra ziegene, neka nangnui hena ze bam lu ne, kibe tew ra. Hera ne nsap kaibe ringting lung ra hangge. Nangnui lai kai tew lu lau, nangnui zu dam mai peu ze ning tau ze bam lau. Zai, chize rasam kie ne rang lei, ne rang mak lei. Zai, anui suage wang dime ne le sa tau ai de lei. Aize Timothybe zu Paulbe ne rang aibe, perau medai pedum kereu kena ge lei ze. Nangnui helui bau ze bam ziegene, miramme ne pei nangnui zu ngau na se lau. Let no one despise you, despise your youth, but be an example to believers. Keneime hangge lungliabe ringting chang lau, nang samsabe gene, nang henzai heli gene, nang kehungbe gene, zai nang herui gene, in spirit, zai in faith, nang keneibe sie gene, nang keneibe ringting gene, zai nang ka'nchibe ringting lungbe gene. Cheu ze rang aibe ze, chi keduibe gene rasam ramme, heluibaume ramme hangge gum ze, rasam ki roibe ram de lei ze. Heluibaume ramme dagum ze nangnui mpui tat mi ze, ringting ka'nchibe ringting, heziak gabe ringting, zai miramme ne tiak ze ki ze, makbe ringting, dagum ze nangnui lung ra lau zane. Tingwang samkie, aize, teimi lube gene, aize nang dage reimi ze rei lube ziegene, mpui tat mi tat ra ketei gaibe, nzi mai, hemai nda mai, anui zu aizeu le dei wang dibe ramme ze, chize nang lung sing ge kebit kai lu ze, nang tew gum ze, hebe ma, kechâ kepetew gum ze, nang guang ge ntew ai lu ze, pinsang dege nang ning dau ze tat ze bambe ziegene, nang ka'nchibe, kibe ringting, pengêudibe ringting, lung ra chang bui lei. Chiziegene ne kage, heluibaume ramme, rasam ki ne, pau ramme, anui zu kede, le de de lei. Zai, nang chu, anui wangpeu Jisu Khrista ne, achai sui lu lau, come and follow me. Wang lu lau, achai sui lu lau, kacheube samkie ze, nangnui lu tau lume leine, pau ra ga gu lei nui. Hemai zui nangnui zu remind tew dai de lei. Anui wangpeu Jisu Khrista ne, heluibaube peu gau, heluibaube pui gau, nang wang lu lau, achai sui lu lau ze, nang chu ku ze bambe ze, ning telam mai su lau nui. I lei ze, i hena ze bambe luage, i tingkum sena chang aibe luage, anui wangpeu ka'nggiabe gene, achu lei ze, a chai sui lu lau ze, kû gaibe, i tingkum sena gene, pe chai sui ze mai ria, eu lei chang mak pe sui kam lei, ka'nsunbe chui kam lei, kane su, mai ria i lei ze pe chai sui ze, pa chu kehungbe ziene pe chai sui ze bam de lei. Chine mai ge, nang chu kû gaibe kau, come and follow me ze, Jisu ne, mâ keheube peu, rahangpeu, rezie teipeu zu ze, kû bei ze, pa suimeu ta lei. Kau ziene, pe heurâ pei pe ra ka'nzabe ziegene. Kane hemai nang kacheube Tingwang kuapeu lu ze, pe chai sui lu lau. Apau ramme ne, i mâ ge kie rang si lak a, kane zu, mâ kat, aige, Tingwang sam kie ne, misui kasangbe nangnui hangge rang aibe zane. Youth are like arrows in the hands of a warrior. Aize da, aize anui ketaube leu 127, pedum medai ge pie dezaine, zai pe kangge pie keu dezaine. Mi hangkat, pe name misongga bamme kau â ne, pe gu baimpi chi diu tu bung ge, pe gu baimpi chi tu ramme, misongga bambe gum de lei. Pa ne, kere kemui ge, pat ze peteureime zu dau ra hangge hing ra mak lei, cheu lei. Chiziegene mai luibaume nangnui â ne, you are like an arrow. Nangnui â ne, baimpi chi tu gum de lei, cheu ze, Bible ne cheu rang ai lei. Baimpi chi tu aize daigumme zu rang lau. Aize baimpi chi tu pe gu quality i benia lamui lei nui. I rang pelana rang kam lak lei kane zu, i mâ kesa pe gu quality ibe rang ai gu lei. Baimpi chi tu gu ibe kat ze pe gu quality zene, pa ne, nta hu gene ze pak ro kau mak lei. Kane zu pechu kap kaibe, pe gu target, heka gaibe bam ze, pechu kap kaibe ge, pa, tat ze pe tâtew lei. Chiziegene, it has its target. Pe gu target bam kau lei. Chiziegene mai luibaume ramme, ta gu mâ zu, mi dage heka gaibe zu ga, mâ zu ning aibe zu ga ze, lung lei, lung e, mpa bet kai lu ze, bam ra mak lei. Anui heka gaibe ga, anui miki gaibe ga, anui lungsui mâ ge zu ning ai ze, i heu nei lei, i heu gu lei kacheube le, mâ zu ning ai mak ze, anui lung ra kau mak lei. Baimpi chi tu gum de lei di za, nang gu target, heka gaibe bam ra kau lei. Pa kenabe zene, it is straight. Baimpi chi tu â ne, nzei zut kau lei. Aige mipeume ramme, mpaume ramme, hepeume ramme, baimpi chi tu kaheruibe ge, ngkuai rui, rui ze tew ngkuai ze kaherui mei, nzei zut ze kaherui lau, nzei zut ze kaherui lei, chiziegene, mai nang ne, nang chu, baimpi chi tu gum de lei, Bible ne rangbe ze, nang nzei zut ze bam ra lei. Ziemmena nzei makme, baimpi chi tu nzei makbe kacheube gu rimba zane, ziemmena katingpibe kau ramme, mâ tew ze ne nzai tat zeu kela kau ramme, penui zu ngiam mai dau lakbe ramme, mak kai zu, zat kai dezaine, cheu ze peliakme tat zat tibe ramme, ngkangkuaibe, mi lungsui kangkuaibe, zai mi ramme ngua dau lakbe, katingpibe ramme, apau ze, baimpi chi tu ngkuai e tei dau lakbe ramme gum de lei. Chiziegene, baimpi chi tu a nzei ze ra, mi lungsui le nzei ze ra, zai mi, mâ leine ge, mi ka'nzeibe ringting lung ra, aize zu rang ai kau de lei. Zai baimpi chi tu aize ne, pe mui tui kau lei. Baimpi chi tu mpa bet lu ze, mi zu tei lu ze, kauna kap tew ra mei, peteureime zu kap ra mei, tew ra mei, mi ge zu mpa bet lube, baimpi chi tu aize tei mak lei. Chiziegene, aize tu baimpi chi, tu baimpi, aize ne, pe mui nsum lei. Kansum runne mak ge, wang ze Africame ram ne teibe zane, pe mui tu ge poison ne kai si lu ze, penui ne, dekau ge, kap kai mei, kap kaibe ze, penui tew le chai ra. Aize penui tei lei. Ne baimpi chi tu kacheube na sharp, pe mui kansum lei, chiziegene mai, heluibaume ramme, anui mâ tâtewbe leine ge, cheu ze, kanggapbe, smartness, mâ tew ze tewgap, tewgap, tewgap ramme anui da bam ra lei. Chiziegene, anui dage mei, mei, zim, zim, cheu ze, mi cheu rakbe makbe gum ze, anui bam lei za, anui lungdau lak lei. Anui tângeu tew chang chi lak lei. Chiziegene, mai baimpi chi tu nang lei. Nang â baimpi chi tu gum lei. Gai dibe ge nang nggap ra, smart tew ra, zai mâ tâtewbe leine ge, cheu ze, tew gap, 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 gap ze, nang tâtew ra de lei. Zai pa kenabe ge, baimpichi tu ane, pechu tei lube chang ge, ngai di di lei pechu. Mi hangkat, baimpi tu, tu baimpi. Aize tei lu ze, peteu, kap kai lu ze, kap de wai lung kop lui, de di blo ge, pak keu ze, chize, peteu zu ketui mei, de koi lu ze, baimpichi tu, koi lu phailap tun lei, mâ zu, chize pa hangge kedibe ta de lei. Peteu pa ngau lube zene, pe suiyi ze tei lu wang de lei. Mâ kai zu mi hangkat peteu reime zu, tew hezam mai ra ze, kapbe ge chi, kap hezam mai da mi ze petu koi dai lu ze pechu teleu bam dai ta lei, pau tu lam mâ chi ta de lei. Chizene, mai ge baimpichi tu, pechu, when an arrow is forgotten after use. Lu tei lung lube chang a pechu ngai di di lei, chi lei. Ne mai ge luibaume ramme apau gu quality le anui da bam ra nang de lei. Mai ge nang chu apau ta nang tew zu lau, apau ge nang pei pa kai zu lau, aigum nang goi zu lau ze, nang chu, nang leaderme ne mei, rakiangname ne mei, society ne mei de kau gu lau, nang chu tei lung ai lu ze, nang chu ketabe pei mak pei mei, nang chu chie mak pei mei be ziegene, mâdau ge zu nang lung si ai se lau. Mi zu le chie mak lei, mi zu le toi mak lei, mi zu mâ hang zu chak kai mak lei kacheube, nang lung ’ngkeu ai se lau. Kau lau za nang a baimpichi tu gum de lei. Pe tâtew rabe tew lu ga pa pau peu a pechu anui tau dai ta lei. Pe gu peteu tei lu ga pe suiyi ze wang di ta lei. Chizene mai, nang baimpichi tu gum lei za, aigum ra de lei. Nang chu pei tei lung lau, kane zu, nang chu toi ra, kenik kai ra, kemiau ai ra, mâ ga pei ra, chi ra, hegui ze nang si ai se lau. Aize, ami dage apau quality bam ra lei, luibaume ramme. Zai, nalangbe ge kat i rang ai si lei ma. An arrow is always in the hands of its master. Tu baimpichi, pa pau peu ba ge bam makbe kacheube kat chu pe tâtew dau lak lei. Chiziegene, mai, nang tu baimpichi tu chang ze bam lei di zane, pa pau peu ba ge bam ra chang lei. Zai pa pau peu chau lau za, anui peu Tingwang, anui wangpeu Jisu Khrista ne, nang chu tei lung ai ra ka nang lei. Baimpichi tu, i kesang zei zut petu le ’nsum la da, teleu zun lu lei zu, ’ngking ai di ze, tei lung ai mak lei ze, chize pe tâtew ra mak lei. Kane zu pa pau peu ne, chipau chi tu ze tei lu ze, chipau tu ze tei lu ze, kap kaibe ge, pe tâtew lei. Chiziegene mai, nang zai i, ’ngkeu ze luibaume, nang ne pa pau peu, nang pau peu, Khrista, Jisu Khrista, Tingwang ba ge bam mak lei di zane, nang chu tei lung ai ra hangge, petâu ga gu lei. Kane zu nang ne pa pau peu ba ge bam lei za, pa pau peu hangge, petâu dibe, tei lung aibe, kat chang gu lei, tei lung chang gu lei. Chiziegene, aize, herasam kie ne, heluibaume zu, nang â gum de lei, ze rang aibe, keduibe gene aize, rang ai lei. Zai chunage, i kat rang ai dai neibe ze, the role of youth towards oneself. Aize anui suage samsa wang di ne le, kekeme sa tau kam mai ne lei, chiziegene, i a point kat, kat, kat ne rangkeu tau lei. Accept and appreciate yourself. Be grateful and love yourself. Aize i lei ze nangnui zu rang ting ai neibe kat lei. Nangnui, anui peu Tingwang ne anui zu ’ndam gai lei kacheube ze, lu lu. Zai misuiyi ze Tingwang zu lei ketabe pei ze, anui runne anui zu lei hung ai lau. Luibaume mina kekene mi runne mi zu self condemn. Ianta kube ziemmena lei ze, mi zu ki pepe, ki pepe, cheu ze nta ku hangge kiebe, i a kangme ge ki zu dau lei, zai i hostel ge, cheu ze college ramme ge, tingkum seruk, sena lungwangbe ge, mi kangme ramme, cheu ze, i kau mpuimi tew lau, i a chu kau a gume dam mai lau, cheu ze mi runne mi zu kibe niabe wang dui e degane a gume mi seu bam bam de lei. Kane anui runne anui zu, mpuimi dam mai bi zai, mpeumi dam mai bi zai, ti ze dui ze, zu yibe, siabe, mâ zu kiaki mak ge, Tingwang zu ketabe pei ze, mi runne mi zu lu gaibe, zai, Tingwang zu ketuabe pei gaibe, zai mi runne mi zu hung ai a lei. Mi pe runne pechu hung makme kacheu bam mi ramme zu lei hung ra, hung chi lak lei. Mi runne mi zu hung zu duibe lei chia petau mak lei. Selfishness kacheube mi zeuchibe â ne cham. Lesu du mi runne michu hung ma mi ramme zu lei hung lei, ning tinggeu lei. Helung di ra, pakenabe ge helung di ra zai, anui runne anui zu, ndaigum ze tei'nsap ra mei kacheube anui chi ra de lei. Zai, be a responsible person. Aize wang dibe ge lei anui zu aizeu rang ai de lei. Anui puipeu dagene mâ leine ngeu ze nggei ze lung ma ra. Anui lei ze mi hena ze lungchu da, mi runne mi gu nggiang ni ne dak, mi runne mi paî dak lu, ze zan zi, zi leu lei ze dak lu college ge le tei, zai mi runne ze hazira le tat ze, pe kau tew ze, mi run mi puipeu dage mâ tau zu mpaî mi ni zu kie mak lei. I Pune ge leusi ketei ze bambe luage, suti wang lei wangbe luage apui ne tat rabe luage, acheu ze, anui ge kie tew loi lu ge, a bie ge, a gu bag poine ge, pe ba mâ ga kenum mai lei, kenum mai mâ ga pei lei be, lu lak lei hangna ze teseu, se se, i apuipeu dane kangkat te i lu dei mak lei. Penui kareube i chibe ziene, lu mei hangna teseu, teseu se ge, nang lungsia mei ngku tew lau, acheu lei. Dege, masam ga da ze, se se, bag gene sut tane pa kaupui a ngau mak lei. Yau sei ne lu da tew ge pa ze keba nam, ze hangna ze se se lu ze. Puiki ge tatkeu lei. Chingting a gari ga da mpi ne zang lu gene, aram kezang lu gene tatkeu lei, tatkeube luage. Apui singkau a hang pei nungbe sipia da, ze i lei a mpuiki tatkeu ge. A gu bie pie dege. Apui kang mengeu achu mâ lui tew ra pei lei, Pune ge leusi tei kang mengeu ne achu nzu mai lei. I chi ze ngau lu, hap zu za, a pi pa lei ngau gum ngau mak kum, ngau gum ngau mak kum ze hap zu za, ze, gari station ngkeu chang de lei. Anui acheu ze, mipui mipeu kahereube, kacheube le, anui aimena ne chi ze, mâ luibaume ramme, daigum zai, mipui mpeu zu nga ra mei, daigum zai, mi gu rakiangna zu tengto ra mei, daigum zai, mi gu society, mi ram tengto ra mei, kacheube ge, mi lai kai ze, tâtew ra de lei, zai, ngkeu ze, chipau hang ziegene, chipau tâtew ra hang ziegene, mi lung le di ra, zai mi runne mi zu pie tinggeu ra hangge mi lung le neu ze tâtew ra de lei. Zai take good care of your health. Aiza kenu ne rangkam mai na rangsi lak a mipum teichi ra, mi ketew kesak, mi zu tew'nsia rabe, apau leine za anui pak ra lei. I mâ lui mak lei kane zu pastor tew tingkum kereu si, i pastor tew wangbe ge. Heluibaume mina ke, ge, rahang i kesang bam ze ngkau tew lau be, panchei sia kam lei ngkau tew lau, zau ne sang sian de lei ge. Miang kesang ma hang kelum mai lau, kelum mai lau ngkau tew lau, pemui ge cheu ze cancer rapat ze, tamong kau kau tew beibe ziegene pemui cancer pat ze. Heluibaume, acheu ze, aigum kau ramme misongga penui hang kelum mai ra dau kanzie de lei. Chiziegene, anui pum mai za rui ka'nchibe gu temple kelumki lei. Tingwang keringbe peu gu temple lei, Tingwang ne rang lei. Chaume ge pe gu temple tew ka'nsia mei, Tingwang ne chime zu ze tew'nsia gu lei. Tew'ngga gu lei, kacheu lei. Chiziegene, mai anui pum mai za keringbe rapeu gu kelumki lei. Herui ka'nchibe ngau lung lamui lei be chi lu ze, anui pum mai ze le teilung chi ze teilung ra de lei be. Keduibe rang ai zai ketew sak lei ze anui hang yi rabe. Kamei ne anui hang yi sa ma. Aize hangsam za rang rang lei, kamei anui tew zube aize mau lei. Mak kai mau lei, mak lei zu i mak lei, cheu ze. Ketew kesak lei ze. Hera chi tew lubui tane gi reheu neu anui tew ngkiebe ze anui hangge yi lei. Zai chirunne mak ge, anui gu mind, anui kaningbe ram lei ze, anui runne anui zu rei chi lau. Luibaume dage nai ting ge, mâ ge tew ge penui sie chai dau ai, mak kai zu penui kaningbe tew lu tai dege, mi ramme, kedeireige, mâ chilangme, ntolangme gu country ramme ge, suicide rate hu kesang lei nui. Zai pe peka, peka ge, ngua ge kie tewbe ge, luibaume ramme, penui dage, i lu kedeireige lung bam zu mâ hang zu ga de lei, i chai dibe ne i de lei ze, hap pui ze, penui zu kakellumbe ra hangge phone tew wang ze, penui zu counselling tewbe ram lei, i dau bam bam lei. Mai ge, mi mâ ning lei, mi ranchi ra lei, zai, ku ra lei, mâ kai zu, mi runne, mi kaningbe, mi lungsui lei, tew ’ngku ze, di ze bam ra lei. Lukat mi dage, mâ ge wangchang lakbe, mi kaningbe wangchang makbe ziegene, mâ ge, mi dage failures wang aibe ne, disappointments wang aibe ziegene, chipau ziegene, i kedeiperei lung ai lak lei ze, rat pat ze perunne peringting tew kanggabe ramme, aiza keduibe peu tatew da, kedui pui sui tew lei kacheube chi lu ze, mi mâ ning ai lei ze, mi ranchi ki ze bam ra lei. Take care of your emotional and mental health, which includes your mind, your soul, and your spirit. Aize da, zai take care of your character, which is your inner beauty and strength. Aipau ge, anui zai anui mi kibe ze mâ leine de lei. Aia anui gu theme ne mai rangbe ze, luibaume gut kibe. Aize anui suage rangwang kam de lei. Mai ge, anui hela zu lei, zu i zu lei. Anui ziemme dai zeu ge zu i lau. Heleu i zu lei, hangkat chu pie ge leu i, hangkat chu pie leu i, hangkat chu pie ge rahang i, hangkat chu pie ze rahang i, i a mikdui zau ze nangnui lim bam mei, leu tew bam mei, mi mikdui zau ze, aia ra zu tuâ zu lei, a zeme zu nang a gumme dam mai bei zeu ze, Tingwang zu tuâ ze bam lei, hezu i zu lei, anui poni, anui teibe, anui zu ramme lei ze, anui pum ram lei ra ne dam mi de lei, eu lei meramme gumme ti ti di di mak lei masam ga lei, hezu i kesang lei. Kane aipau zu gut ge mâ ka kai si ra bamme zane, anui zai anui heli ibe, aize mâ leine de lei. Mâ chime ne rang lei, if wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. And if character is lost, everything is lost. Kacheu lei. Chiziegene, anui gu heura ga di bam mak zu ga mak lei. Anui pumsak ibe, siakeu di ga di za, mâ kat ka ga di kau de lei. Kane anui zai anui li ibe ze ga di lei za, mâ leine ga de lei, luai de lei kacheu lei, mâ chime ne rangbe, chiziegene, anui ze, ning mi ze bam ra de lei. Zai, pehî pak lamui da, sakat kane ntak ka rei da, pehî ngau zai rang, ngau gai ka ra da, your role for your spiritual life. Nangnui herui hang ziegene, nang dai kau tâtew ra ka nang lau kacheube ze, kuai keduibe gene i point ne rangkeu gu. Give first place for God always in your life. Tingwang hangge railangbe bam ze nang ringting ge pei mui lau nui. Kenung ge anui suage, samsame ne anui gu resource person ne idolatry aize rang ai de lei. Mâ luitewbe, mâ me, hera luitewbe ram zu kakellumbe kacheube ze. What is idolatry? Idolatry is anything that takes the place of God. Tingwang bam tau dibe leine ze chize mâ peluitewbe zu kakellumbe lei, cheu lei. Chine, mihangsame hangâ kirangkâng ze pe gu, hera luitewbe zu kakellumbe chang bam gu, kenune mobile rasam sai da, mi hanggesame hangâ fashion lu bui, mi hanggesame music kedeiperei ge idols ramme dai zeu ge musiciansme ramme, heleu tew chime ramme zu ne, mi gesame ki ge i tat kaibe lau ge, aize, nzimai zung kup lei ge, kau lei a BTS ramme, dai kau, kau ramme, hezi tatme ramme ne, penui zei bung pela ne penui me, cheu ze guak rat rik kai lu ze, daigum ze chipau zu ze ngua zei lau, cheu lei, i chine kia ai de lei. Ne anui dage idolatry ze, mi den mi ne, hera hang ime lu bui, leu ime lu bui, mak kai zu actors, actressme ramme lu bui, leu tew chime ramme bui, chime zu ne kemui keba ning ze, Tingwang peu lam mâ chi ta, Jisu lam chi tai za, hera luitewbe zu kakellumbe de lei. Mâ, daikau ge, rangkâng bei zai, hepai ni bei zai, mâ leine, daikau zene Tingwang bam tau di mei chi pelane hera luitewbe zu kakellumbe kau de lei, chiziegene, chipau leine gene anui pak ra. Zai choose Jesus and his ways, i nzimai rang ai da. Mâ ta leine ge Jisu zai pampui ze kelang mui lau, i Bible dum ram mâ rang rabe hi ga da chine rang mak gu. Include God in your plans and decision. Nang ne dekau ge nang ringting ge tew ra, nsap ze riam ze bam mei chi pelane ge, Tingwang zu ngua herua ze, ngua pesui neu ze, ngua decision, nang lungning aize, kaningbe ze nzi ze, nang mâ chat mâ riam lau. Zai nang hereu leine, anui wangpeu Jisu Khrista dage pei gai ze bam lau. Pa nang chu ning tinggeu la lei. Peter keraibe mengeu sena gene cheu ze rang gai lei. Zai Tingwang dam pei rabe leine nang pei nchi chak ti lau nui. Heluibaume ramme i nangnui zu rang lei. Heluibaume runne mâ napoine ramme gechang lei ze, Tingwang dam pei ramme peibe penui dage hingnam lamui lei. Mai ge anui gu tithes offering, dekau gene Hera anui zu hingnam mai bei bam mei. Zai mâ ge tew rabe ziegene Hera hangge mi gu dam misuibe dam peipatbe, zai pe gu dam peipatbe, aipau ze ning telam su lau. Hingnam ngau nei lei di za, aipau ze ning mi ze ning lau, chebe i rang gai lei. Anui aize Malakai perok kechum kereu gene ngau lei. Make sure of your salvation. Mai mui zeu zeu i rang gai si dai ne rei lei. Heluibaume ramme gau, nang gu ringbam tetew a, ching chi chak lu ze, chai zu, ring zu, dekau tew lu zu, i, a mi mui aibe mai, a chu ku gaibe mai, tinggîmme guangram ze, a ram lei, i chige tei sing gu lei kacheube, nang gu ringbam tetew ze, teleu chi chak lu, nang keringbe Rapeu Jisu zu ngua i bam mui lu lau, aize ngai se lau. Ai mâ dilangbe anui ringting ge, Rom perok tese pedum sekui, perok kereu pedum sekui ge cheu rang gai lei. I, aige lia, rang ai nei le zu pi gabe ziene rang la ka. Zai mâ ke i mi hangkat chu nangnui zu introduce tew nei lei. Nangnui kang hangge. Hangna lamui, hangkat chu i rang bam da, leu su hangkat chu i rang liai mak rei lei. Chize ane, keraibe peu za mi keda mak ka anui wangpeu Jisu Khrista ze, pe nang gu best friend, nang kang i langbe peu chang ze bam lau. Kau lau za Jisu ne rang lei. You are my friend. Jisu ne anui zu rang ba, nang za kang de lei. Nangnui za a kang lei. Nang hese ze pa ne rang lei. Aize ngkau gene anui ngau lau. John kereu mengeu kereu medai ge anui ngau lei. Jisu ne anui zu pe kang lei, cheu lei. Jisu kang nangnui tew nei mei tew nei mak lau. Aize, eu lei kedeirei ge mi kangpuipeume, mi kangname, bam kam lei, kane zu, Jisu gum ze anui kangki kat chu ga lei nui. Chiziegene, Rasam kie ge First Corinthians chapter 15 verse 33 ge rang aibe. Luibaume ze chî mi lu nui. Do not be deceived. Bad company ruin good morals. Kacheu lei nui. Nangnui zu peichu gai se lau. Mi kangngua siame ne, mi zai mi likibe tew kangsia lei, tew kangsum lei. Kacheu lei, chiziegene. Mi kangme ngua mak kai deprei ge dagum anui lung dau ra. Mi kangki kai ze, ki kat chu nga ze deprei ge anui lung ra lei. Kane zu, Jisu zu nang kangpeu tew ze bam lei ze, madau zu nang tat paî mak ku lei, chebe, keduibe ge rang ai lei. Zai i ne nangnui zu hangkat chu introduce sie nei ze bambe zane, herui ka'nchibe, herui ka'nchibe zu, nang chu kangngabe peu hangge ku lu lau. Mi hangge anui puime, kilung kangge mi name hedeu lu, ui le tat mak kai dau lak lu, tew dau lak helang mak kai sia, mi ki tew ’nchi mak kai sia, tat mak kai sia, mi name zu pie mak kai sia, tew dau lak peniang chung hai, ze tew wang kam lak kaibe luage, anui ’mpuimi, keu ze hepuime ramme. Anui zu kangngabe kau kilung ge mi hangkat bambe ge dai seu ge i la. I lei ze pastor tew lu, name hedeu lu, ui le pa kai mai sia, lap tew mai sia, haicheu ze helang ra, mâ leine ge, pein runlam lei chi tau lu lei kam lei, kane zu. Achu kangngame kilung kangge bam lu te gane. Tew kam lak leine pa ne tew kam e ga a hangge ’nrei ri ze. I ra ta tew nei tâne lei tew lube bam lei. Aigum ze mai herui ka'nchibe kacheube zu chaume ge lu tau lu ze, pechu kangngabe peu hangge lui lu mei. Herui ka'nchibe ze Bible gene pelane ra kamai la da. He is our comforter. He is our helper. He is our counselor. Anui zu kangngabe, anui ’mpui kecheu aibe, mâ leine ge, anui rezie rezie hang peibe peu lei, chiziegene. Invite him to be your helper, and he will help you in every way. Pechu nang ne ku gai lau, a da wang lau, achu nga gai lau dezaine, mâ keta leine ge, pa ne nang chu kangngabe chang gu lei. Chize keduibe ne rang lei, ze, ’ngka, sakat, Anui dage youth with a vision kacheu da ze, vision cheine rang ai da mak ka, i le lungneu bi rei da chiziegene, kecheîne vision ha rang ai da. What is vision? Saramme kau ne vision hebe ge, ndaikau zu rang lau. Aige physical eyesight is vision. Aige anui kinapui ne pemik ngau hereube ziegene, pechu chak ra ring hang lu ze, heleu ibe tew anui sui ibe ra zu tuâ ze bam lei. Kane zu pa ka mâ ka pe da gabe za physical eyesight aize pe da ga lei. Hemeipum gene pemik rak pe kai ze mâ leine ngaube aize pe da wangchang lakbe bam lei. Chiziegene aipau zu mimik rak pe kai ze mâ leine ngaube aize le vision de lei. Nrimbang lu mak ka, Jalukie ngkangbe, Nagaland ge kelo kat. Chige pastor peu ne cheu ze rang lei, a gu kela i kesang kau lei. A gu kela ne, a mik cheu mui ge mâ zu ngau ta di, rakpat dai ge mâ leine ngaube gu kela tei lei, ze pa ne rang lei. Chiliang ze kesang lei. Rakpat te ge mâ leine ngau kambe gu kela pa tei lei be ze, nang le i le anui ana tei kam la lei. Ne mimik cheu ngau ze bambe ze, ai lei ze physical vision ai zu rang de lei. Anui haimena ge mina chang si wang bamme, anui mik cheu ngau mak kam ma zai dai gu me lau, ning ai ne lau. Aige, a gu ma wang ra zu mak ka, zai ze, de kau ge te ka mei, ke chu kemit ze, kelei, ya, buak sak kai gu de lei. Kane anui mik cheu ngaube ziegene, ngkau ge tat ra mei, ngkau ge ntaukeu ra mei, dagume tak tew ra mei, mâ leine anui ngau kam de lei. Zai pakna aige, vision kacheube, vision is something seen in dreams, trance, makai zu revelation. Ai lei ze herui lam gene, herui lam gene, ziemmena mik cheu ne ngau makbe, herui lam gene, aize kenu rasam kie ge, samkum kai ze sekui kereu kat ke rang, kereu se ke roi ze bambe. Tingwang ne pei mâ ngau ra, mâ chî ra, ziemmename dage vision, hemik cheu mui lu bui, mui mak lu bui kane, herui gene mâ ngau ra hangge pei gaibe, ai zu lei ze anui vision kacheu lei. Zangam vision ngau kau lei, hebe za perimba, pemik cheu, rakai ge ngau mui ze ngau ta di lei kacheube zu rang kau mak ka lei zu, Hera ne pechu pei, mâ ngau ra hangge, mâ chî ra hangge, herui lam gu mik pie aize pei gaibe. Ne mi hanggesame, aipau gu kela lei ze, anui dage bam de lei. Zai pangkangbe ge, vision is foresight with insight. Vision, the eyes of the heart and thoughts. Aize vision kacheube katzene pa, aige perimba kecham cham bam da, vision kacheube mimik cheu ngaube, Hera ne liaibe, zai ngka pangkangbe zane. Anui mik chu ngau, zai wang dai ze, anui lungsui mik chu ngaube. Anui lungsui mik gene, hekeu hegi hang dibe. Anui lungsui mik gene pilot tew ze bam dibe. Anui lungsui mik gene, nu ram ramme, IAS tew ze bambe, doctor tew ze bam dibe, makai zu wang ze, officer kedi tew ze bam dibe. Mi lungsui mik gene mâ leine mi lung rabe. Ning pe kam, mi kam dibe. Aipau zu lei ze, foresight with insight. Acheu ze anui ne mimik cheu le ngau la da, zai ngau makbe mik cheu pelungkime bambe lungsui mik cheu lei ze ngaube aizu lei ze rang de lei. Zai herui lam gene, wang dai ze herui lam gene rang gu lei zane, spiritually, vision is a discovery of God's plan as it relates to your life. Aize anui chi a da mai. Vision kacheube zane, herui lam ne rang wang dai de lei zane. Mai, Tingwang ne nang ringting hangge, a ringting hangge kau nsap kai ze bam lau. Te kau ringting nung ra hangge ndam mai ze bam lau. Chipau ringting ze chî gap lu ze, chi pi gap, ngau gap lu ze, nang ringting hangge chipau ze, tei, chi keda ze, chipau ringting lung gaibe, apau zu ze, vision kacheu lei. No man ever saw glory and honor without first seeing the vision. Mi ge zu kedeiperei ge mâ kedi tewme ramme, pe zi tat kau ramme, pe pelungsui mik ngau ai mak ze, rau ngau rai mak ze, chipau bam wangchangbe kau kat chu ga lei. Mina i keu hang gu lei, di za keu hang ra ziegene, pelung mik gene ning ai lu ze, i a gume kau chang gu lei ze, leusi kaketei mei, kanning mei, tew ze, wangchang lei. Doctor tew ram lei, i doctor tew lei zane, kerai raibe lu ne, science kia ze, acheu ze pe pi bang ne du chu lei. Zai pe mik heka gaibe pelung mik ka gai gum ze, chigum ze tâtew chu lei. Mai ge, i ne, anui Zeme zung a blo sui zu lei. Heleu tewchibe, aize talent, tinzi, aize Hera ne anui zu pei mi kesang lei. Heleu zai chime ramme, heleu tewchime zu i nche lang de lei. I ane ketei lu mak lei. Leuse du nangnui zu ngau lung chi sang lei. Nangnui mâ tewchi kesang lei. Nangnui zu Hera ne talent, tinzi zu pei mi ai sang ze lamui de lei. Zai nangnui ne lei ze hard work. Nangnui ran ze, chi nei ze, tew nei ze, peu ziegene gume tew lu de lei. Aige i pe zi rang mak ku lei, leuse du, anui ruage heleume hanggesame. A hangge kellum mai lau. I lei ze heleu tewbe gene Hera ngeu tew ndi ra hang ziegene. A hang ziegene heleu tew ra. Pe heleu tewchibe chang ze i Hera ngeu tew ra ziegene. A hang kellum mai lau ze leusi handwriting gene rau zun lu. Rangkâng hai mengeu nsip kai lu ze achu mpeu wang aime lamui lei. Ze i pa hangge hingnam kie bei ze hemai age wang lu ze heleu tew ze lamui de lei. Misui zu lei, i pe zi rang mak ku lei kane aige hang solo ram lei tew ze competition ge lei gut ze. Misui kesang lei, Hera zu tuâ sang lei. Aige, anui dage mâ ga mi aize, mi lung mik gene ngau aize, i heu nei lei ze ning ai rai mak ze, chipau lung mik ze ne ngau ai rai mak ze, mi ge zu chipau bam wangchang lube ga lei, chiziegene anui lung mik ne mâ leine ning ai ra kanangbe bam de lei. A vision is conceived in the mind. Anui mâ ning gene, anui lungsui gene, apau vision, helung mik chane nsing pat de lei. Chine, aize nsing aibe gene, mâ kedi mi kaningbe soli yibe ringting ramme, mina kekie lungchang ze bam lei. Vision is not the same with ambition. Ambition is what a man desires to become in life. Vision is what God created him to become, kacheu lei. Ne, mai ge vision benai ambition aiza cham lei kacheube chibe zane. Vision kacheube helung mik gene, acheu ze mi dakau ringting lung ra mei kacheube ze anui ning aibe zinda. Kane zu chipau peireige si dai ze, Tingwang ne nang chu achu dakau ringting lung ra hangge hat kai mei kacheube ze chize anui gu vision de lei. Kane wang dai ze anui ne ambition kacheube za, mi ne tew neibe, mi ne ngau ai neibe, mi ne lu neibe lei. Zai daigum gene apau vision nai ambition, mi lung mik benai wang ze mi tew neibe wang herua lu ze anui mik ne ngau chang ra lau zane. Apau anui gu vision aize teiwang ze Tingwang pi bang kangge surrender tew ze pe gu plan, pa ne anui hangge nsap kaibe ge ngua connection tew aibe gene, anui gu ambition, mi ne tew neibe, mi ne ngau neibe, lung ai neibe ringting aize ngau chang lei, cheu lei. Jeremiah 29:11 kenu kiaibe ge, anui ngaube, Tingwang ne anui hangge nsap kaibe lamui lei, cheu lei. I ne nangnui hangge nsap kaibe la lei, kesiabe hangge ma, kane zu kibe hangge, nangnui zu hesua ringting pei ra hangge nsap kai lamui lei, Tingwang ne cheu lei. Chine chipau nsap kaibe ge wang ze nang tew neibe, nang lung mik gene ning ai ze bambe ze wang ze connection tew aibe gene anui kaningbe, anui ringting ge wangchang lu bui lei. Mina ge kie penui dage tew lu buibe talent, apau ramme zu bam, penui mikpie zu bam, kane zu penui kaningbe wangchang lu mak ze bam bam lei. Dekau ziegene, mi dage vision, Tingwang ne anai zu lung rabe gu hat kaibe, zai nriam maibe apau ze anai chî chang mak ziene. Zai apau ze chî lube ze lei teiwang dai ze, anai tew neibe, penai connection ai ze tew makbe ziegene, anui dage wangchang la. Tewba tew chî sang da leu ze, tew lei ze, tew nei dane, lung ai nei dane, mi lungsui ge heu ai ze, wangchang lak tak kam dibe misongga bam lei. Chine, mai nang ne mâ kat tew neibe bam zai, heleu tewchime tew nei bam zai, mâ kai zu, heli lak kedi, tew lu ze nang lungyi ze miram zu kang abe kau chang nei bam zai, officer kedi tew nei bam zai, hera ta kedi tewbe kau nang chang nei bam zai, chipau gu hemik, lungsui ze, lungmik ze, benai, Tingwang ne nang hangge nsap kaibe, aipau kena ze teiwang, pe gu plan ge, connection, ntuk kai dezaine, Hera ne nang hangge kibe, nang kaheguibe, nang ne lungneibe, nang ne ngauneibe ringting chize Hera peichang ai gu lei. Praise the Lord, hallelujah. Mi hangkat ne, loi wangbe ge, mi hangkat ne cheu ze rang ai lei. Pe zi zene Peter Balogun kacheupeu zene, Don't be a man, though with a sight, yet walking like a blind. When you have no vision for life, you walk aimlessly and live carelessly and die shamefully. God, get the vision of your life from God, kacheu lei. Nzang ne rang aibe, nang mik, meipum mik kangau ga te rua bam lu ze, mik te ngau makme gum ze, lung se lau, cheu rang lei. Nang dage helung mik pi gaibe, nsap gaibe, heka gaibe, mâ zu ga ze lung lei di za. Nang a mâ zu ka gaibe ga lung lei ze, ndeu zie tew mâ zu. Chipau bam wangchang nei, chipau ringting lung ai nei, i chigume tâtew nei, hebe mâ zu ga ze lung lei, e lung e, ordinary nta ku ze lung lei, e lung e, miramme pham tew ze lung mai tau lei. Zai chirunne mak ge, you will live carelessly. Telam tham, tham mâ zu ning ka'nchukpe ga, tâtew reu aibe, nran aibe lei ga. Tew ai da, sak ai da, zei ai da, ze tat kai da, ze mi ringting za, pe tingkum sei ze, ze tat ze bam de lei. Chirunne mak ge, you will die shamefully. Ngamchai, ya kechaibe mai lei, ngamchai, ya mâ zu ai ze tew ai lei, apau gume lung ngang ai lei, a gume mâ ki tew ai lei, kacheube lei mâ zu ga ze, ta ku ngam ze chai ai tau lei, chi lei. Chiziegene, heu mak ra ziegene, heka gaibe ga ta ku lung ai ta mak ra ziegene, telam tam, ta mâ zu mi ringting ningchu kaibe ga ze lung ai ta mak ra ziegene, kechaibe mai lei mi ngam ga, chai ta mak ra ziegene, nang gu vision, helung mik benai, Tingwang ne nang hangge nsap kaibe, chipau ze Tingwang dagene nang lu lu lau, kacheu lei. Tingwang nang hangge dekau nsap kai mei, dekau ringting lung ra hangge nang hangge riam mai mei, hat kai ze bam mei, chize nang lu lu lau, cheu ze pa ne rang lei, kesang lei i le zuâ gai de lei. Nalangbe ge, how do I get my vision come true? I nsap kai la da, riam mai la da, a mik chu pie la de lei, kane zu, daigum ze chipau bam ze wangchang, chize i lungtau ra lau, daigum ze i chige ngauchang ra lau. Cheube question ne waibe ge, connect your vision with the plans of God in your life. Kunu rang aibe, aiza summary da, rang lube pela, ne ngka ku herua kai kau da. Nang sap kaibe, nang lungmik ne pi gaibe, aipau leine tei lu ze, Tingwang ne nsap, nang hangge dekau nsap kai mei be wang ze, tei ntuk kai zu lau. Dezaine nang kaningbe ngauchang gu de lei. Kau lu za Tingwang ne samria lei. I nang hangge nsap kai lamui, kiba hangge nsap kai lamui. Nang hangge sua telung hangge nsap kai la lei, rang ai lamui lei. Pa kenabe ge, get your own pathway. Pathway in your life. Nang runne nang pui rabe tat lau. Kenu ne anui gu babu pui ne lei ze rang ai de lei. Miramme tew da ze, na tew kam, sai ra chi zu da ze, sai ra chi pung gu, kebeu zu da ze, kebeu zu zu ke lei heu. A BA tew lei ze, BA tew kam, anui dage chi ze heu mak ge. Nang pui, nang lung sap kaibe, nang lung ging mik, dekau ge nang pi gai mei. Penai Tingwang nang chu dekau ge lung ra hang sap kai mei be ze, chi ga, peu ga, nneu ga, lu ze, nang pui rabe nang tat lau. Caleb nai Joshua ne penai kangme dagene penai lungsui le cham penai ’mpui le cham lei, penai mi ngau le cham lei. Kanan kedei gu ra ziene Israelme zu chu ze lang ai, Israelme kedei, hang, Kanan kedei ge, daigumme lung bam mei, daigum ze, ziemmena bam mei kacheube chi ra, Mosabe ne cheu ze, ziemmename zu spy. Peige rikpi ra hangge, ’mbaipi ra hangge, helang, langtuai de lei, langtuaibe ge, penui tatlupiebe luage, heziena ramme ze, tete di di, zai kedei le yibe sa gabe, eu lei kesang de lei. Tumtungdui ne lobe, puidui ne lobe kedei de lei ze. Mâ ge kie penui ngau lu wang dai ze, Mosa dage report tew de lei, penui haimena report tewbe ge. Ui, mebau, mina ge bau, dimbau mina hangkereu. Mebau, tribe ke kena hangke lang ai da, zai tribe ke mina hangkereu kena tribe da ga, penui wang lu ze, Mosa da pau aibe hanggesam ne rang ba, chai de lei, anui ya de kau ge, apau Kanan kedei, anui lung gu chi ra lau. Sa de ra ga lei mi hing lei. Heziena ramme ne anak kime, zat Zion, ’ngkau lia, anui Zeme kuâ kat la lei. Zina ti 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 tibe ze anui pau, Reverend Neutui ne rang lei, i mâ ga ra lu chi ze ngai ’ndi lei. Mâ tuang ga kai lei ne i chi sing ta di lei. Ha, Liangtong le lei he. Anzangme zat lei, cheu lei. Anui a penui tai ge gun nai de ga, teraupui ramme gu mai ta lei. Acheu ze, hingbe, ngamlak rabe, gulak rabe, lungngamlak rabe, ngauchanglakbe sam wang ze pau ai de lei. Beblu ga Israelme ramme ze, keleulia, hing de lei. Mosa zu lei pelum pum de lei. Anui zu pei ge chai ra hangge nguapat mei. Penui ra ta de lei. Hap diam de lei. Kane Kaleb nai Joshua ne penai mikpie gaibe, penai lungsui ni gaibe, tew lu bui. Hera, Tingwang anui lam gum bei zai. Anui dui lu bui, apau Kanan kedei, Hera chî misui kabe pau telakbe, pau wangbe kedei, tumtungdui ne lo ze bambe kedei, ibe kedei, anui gum lu bui, ze wang ze, penai sam, penai lungge kaheguibe, tau lu buibe, penai lungdibe, hemikpie ze Kanan kedei, penui ne dui lu ze, lung rabe, ning lu ze, wang Mosabe dage pau lei. Hing se lau, anui dui lu bui lei, gu lu bui lei, ngam lu bui lei, tew lu bui lei, Tingwang anui lam gum ze, dekau tew tew lak ra lau, cheu lei. Rasam kie ge nangnui chize pi wang dezaine pelane ngau de lei. Numbers prok 13, pedum 21 ke cheu rang lei. Rane nggiabe ze Israelme kedei ge i mie pie ze bambe ge, kedei zui kesang lei. Ndane Israelme kedei, aize Kanan kedei ze, nchu ra nia, imbang lung makbe, zeu ze kedei changbe kedei lei, ne kane. Israelme kedei teleu, teleu, teleu zui kesang de lei dui. Daidau ne, Jisu, tingkum 1000 Millennium Kingdom, anui zu ngau lu ze ge lung ra mei, chipau hangge keda ze, mbang ram lei ling ze, ling ze Israelme kedei mai ane tat zaine, ndiak piak lamui de lei. Mâ lu ne, mâ lu ne, pilipi changlakbe nia, hezu ibe, sa de ra gabe ge, Judame ramme, Israelme wang lung ze la de lei. Chize hemikpie gaibe, heka gaibe, peireige zai Tingwang ne i heube gu, heube, pe gu plan, pariam maibe bambe ge, wang ze penui lungsui le connect tew gap kaibe ge wangchang de lei. Nalang a hepang kangbe ge, vision can be obtained through prayers. Kakellumbe gene, anui mikpie, anui mi ze bambe, anui ngau nei ze bambe, aize ngau chang gu lei. Get the time right. Mâ leine peting bamme ziegene, peting gap, peting gap, peting gapbe ge nangnui gu lau. Heluibube rei ze pelui, pelui nangnui chîngchu mak ze, bam ra mak ka. Leusiname lei ze peting, peting ge leusi kakedei da. Tingkum 20 hang di ze class 10 ge bam, bam ra mak ka. Mâ leine peting pehî bamme ziegene, peting pehî ge tew gap lube ge nang gu vision aize nang ngau chang lu bui lei. Zai run with the vision daily with perseverance. Nai kansang ne, nang ne, ’nsak kai dibe, nang ne ngau ai dibe, Tingwang ne nang hangge riam mai dibe ringting chize, hero gap kai lube, lungsui ze, chî lu ze, nai kansangne, ’nran ze, nga mak ze, tâtew gai lau, dezaine, chipau ringting ze, nang ngau chang gu lei. Chine Youth with a Vision. Anui luibaume lung lei, zeu ze pe zi ne lung ai, mi kangme pam tew ai. Rang tew ai, sak kai ze ai, tara mi ’nza kesang de lei. Hemai gene ze nang lung ge, nang lung mik, pie zu lau. Pie ’ndeu ze pie zu lau. Riam mai zu lau. Zai chi riambe nai teri ze, Tingwang a hangge ’ngkau ’nsap kai lau, kacheube pelung ning chî lu lau. Dezaine, nang ringting ge nang kaheguibe, nang ne ’nsap kaibe wangchang gu lei. Bible ge rang lei, Bible kaguabe ge, Bible kachibe ge rang aibe. Mina ge ke pe mik cheu bam, leuse du, ngau mak, pe kun zu bam, seu mak lei. Chize, mai, kedeirei lung rabe ramme runne mak ze, wang hera ram gechang lei ze, herui lam telung gechang lei ze, anui dage, mi kangau bam, mâ ning chuk kai lak bam, mâ ning pat lak bambe, misongga bam lei chine, herui lam bei zai zu, kedeiperei lam bei zai zu, anui dage vision, anui mik, helung mik, aize pie ze, ra ning chi ze, anui haimena lung ra, ra ne pie namai be chang lau. Santi mak gu lei bamme, santi dai da, luna da, ra ne pie haimena reige, hingnamai be chang ai lau, suibe ’nzube leine, kelunbe pei ga lau. Zai anui peu Tingwang ge pei di ze bam lau, ze. Rang ai da, haimena i bam lau, ’nchumai ane anui. Aize, ri ze, zi ze, haimena pak gu de lei. Chiziegene, anui mâ i e tat lu lau, anui lei ze ’nchumai chu sun tat ze, Dimapur wangchang ra hangge tat kai gu de lei. Ka hangge kelum ze bam ki lei, chibe rang lei. Misui da, to da.